Шупашкарти 61-мӗш шкул электронлӑ кӗнекесене вӗренӳре усӑ курмашкӑн эксперимент лаптӑкӗ пулса тӑнӑ. Ҫӗнӗ технологисемпе хальлӗхе тӑватӑ предметпа 6-мӗш-ҫиччӗмӗш классенче вӗрентеҫҫӗ. Раҫҫей Правительстви 2015-мӗш ҫул тӗлне мӗнпур шкулта электронлӑ вӗрентӳ кӗнекисемпе усӑ курма йышӑннӑ. Ҫавна май ҫӗршыври 20 регион эксперимент йӗркипе ку енӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Енре ҫак электронлӑ вӗрентӳ комплексне хута ямалли хӑнӑху ӗҫӗсене Шупашкарти 61-мӗш шкулта ирттерме шутланӑ. Малтанах кунта ҫакна асӑрханса йышӑннӑ. Тем тесен те ҫӗнӗ технологисене ӗҫе кӗртме ҫӑмӑлах мар-ҫке-ха. Электронлӑ вӗрентӳ кӗнекисем йӳнех мар. Пӗр девайс хакӗ 29 пин тенке кайса ларать. Ҫавӑнпа та тӑкаксен пысӑк пайне вырӑнти бюджет ҫине тиенӗ. Ачасен ашшӗ-амӑшне ҫӗнӗ технологисем тӗпренчӗкӗсен сывлӑхне сиен кӳмеҫҫӗ-ши тесе те пӑшӑрханаҫҫӗ. Аслисем электронлӑ кӗнекен ырӑ тата аванах мар енӗсем пирки пуплеҫҫӗ пулсан, ачасем вара IT-технологисене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ, вӗсемпе туллин усӑ курма ӑнтӑлаҫҫӗ.